ما ترضى من الله فضلا. ويفيض على قلوبنا، أفاض على قلوب عباده الصالحين. وأن الله يرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلل. وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب بياض قلوبنا ويجعلنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن. وأن الله يجعلنا من المؤمنين والمقبولين ومن الفائزين برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة. وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد. وأن الله يأخذ بأمر المسلمين في جميع أحوالنا في الدين والدنيا والآخرة. وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ويختم لنا بالحسنى في خير وفضل وعافية. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم خير البرية، وعلى كل من يرضي صلاة الصبح وعلى شيخنا. الفاتحة. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. أما بعد، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا، إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى، نفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. واعلم أن للصلاة، واعلم أن للصلاة صورة ظاهرة. Ketahuilah oleh kamu bahwasanya bagi salat itu, bagi sembahyang itu, صورة ظاهرة, ada bentuk rupa zahir. Dipandang pada zahirnya, rupa bentuk pada zahir. وحقيقة باطنة, dan hakikat batinah nang di dalam hati. Dua macam tuh. Artinya lamun samacam aja kita kerjakan salat, samacam aja ada zahiratannya aja, batinatannya kadada, berarti kada sempurna lagi sembahyang tuh. Hanyar lengkap rukun syaratnya aja, sedangkan khusyuk lawan khudu, ikhlas kadada, berarti belum sempurna lagi sembahyang, hanyar secara zahirnya aja hanyar sembahyang kita laksanakan. Karena jar Habib Abdullah Al-Haddad, itu sembahyang itu ada rupa zahir, ada rupa batin. Harus ada kaduanya. ولا يكون من المقيمين للصلاة عند الله قيمة حتى تقيم صورتها وحقيقتها كما ينبغي. Nah, jelas banar tuh jar Habib Abdullah. Dan tiada ada, kada banilai sembahyang kita lamun hanya sabuting aja, zahirnya aja, batinnya balum lagi, atau batinnya aja, zahirnya kada, itu sembahyang kita kada banilai, ujar Habib Abdullah Al-Haddad. ولا يكون, dan tiada ada, من المقيمين للصلاة, daripada orang-orang yang mendirikan sembahyang. Tiada ada daripada orang-orang yang mendirikan sembahyang, عند الله, di sisi Allah Ta'ala, napa nang dah ada? قيمة, nilai. Kada banilai bahasa kita. Bauyuh-uyuh kita umpat ujian misalnya di sekolahan. Makanya gurunya kada menilai. Hiih. Artinya kada naik ya. Jadi diusahakan, jar Habib Abdullah, diusahakan sumbahyang itu zahirnya dilaksanakan dengan baik, kemudian batinnya pun kita laksanakan dengan baik, sangkira sumbahyang nang kita kerjakan itu ada nilainya. Kada nang asal-asalannya sumbahyang tuh. Ya kalo? Kan ada gin setelah ini ada hadisnya, urang sumbahyang itu berarti munajat lawan Tuhannya. Arti urang munajat tuh panderan lawan Tuhannya modelnya. Kan kita handak sumbahyang, kada kita napang badahulu nang mahadapi Allah. Allah badahulu nang mahadapi kita. Beluman kita handak maangkat takbir, Allah sudah mahadapi lawan kita. Itu keyakinan kita Ahlussunnah wal Jamaah kalo. Kada nang kita pang badahulu ingat lawan Allah, kada. Allah nang badahulu ingat lawan kita. Buktinya, baluman lagi maangkat takbir, Allah sudah mahadapi lawan kita dengan zatnya nang sempurna, dengan zatnya nang laisa kamitslihi syai'un gitu. Kita mahadapi Allah asa kada mungkin kalo tuh. Apa keadaan kita kada serius modelnya. Nang dihadapi Allah, sampat aja bagaya di hadapan Allah lah. Coba pikirakan halus-halus gitu nah. Nang dihadapi Allah Ta'ala, sampat aja kah bagaya? Kalau kada mikirakan biasanya nang kaya itu sampai ke situ nah. Handak sumbahyang bagayaan dulu. Imam handak ruku, hanyar maangkat takbir Allahu Akbar. Kada ketinggalan lah ngitu. Ketinggalan baca Fatihah, ditanggung imam lah ngitu. Takunakan kaya guru-guru gini ditanggung imam kah nang kaya itu. Maangkat takbir nang sudah parak lawan ruku. Kada sampat baca Fatihah, ditanggung imam lah Fatihahnya ngitu. Jadi urang-urang nang sumbahyang nih ingatakan ngitu nah, diparhatiakan masalah nang kaya itu nah, diparhatiakan. Sangkira sumbahyang kita bujur-bujur, zahirnya dulu bujur-bujur kita sempurnakan dulu zahirnya. Ini masih haja ada lagi nang kaya itu. Sambahyangan kada ingat nang dihadapi siapa. Buktinya sampat ja bagayaan lagi nang sambahyangan. Jar Imam Habib Abdullah ibn Al-Haddad, "Wa la yakunu minal muqimina lis-sholati indallahi ta'ala qimatun." Dan tiada ada daripada orang nang mangarjakan sumbahyang itu di sisi Allah, dak ada beisian, dak ada ulihan nilai. Hatta tuqima surataha, sehingga engkau laksanakan, ngapa tadi? Bentuk sumbahyang secara zahir lawan batin. Surataha, bentuknya, bentuk sumbahyang, wa haqiqataha, dan hakikat sumbahyang di dalam hati. Hanyar ada nilainya kita sumbahyang. Lamun balum dilaksanakan surahnya, bentuk sumbahyangnya nih asal-asalan aja. Kemudian zahirnya, batinnya kada dilaksanakan, dak ada khusyuk, dak ada khudu. Itu jar Habib Abdullah, baluman lagi kada banilai sumbahyang kita ngitu nah. Kada banilai. Kama yambagi, sebagaimana seyogianya. Sebagaimana seyogianya kita kerjakan sumbahyang itu, kita menghadapi Allah Ta'ala. Kita menghadapi orang besar aja, kada mungkin kalau sambil bagaya. Menghadapi orang besar aja nih, mungkin berhadapan dengan pambakalnya itu kada mungkin kita bagaya. Apalagi nang kita hadapi siapa? Nang menjadikan kita, nang memberi makani kita, nang memberi napas kita, nang beri minum lawan kita, beri nikmat sing banyakan lawan kita, nang menghidupakan kita, itu orangnya nang kita hadapi. Mbah, kenapa masih bagaya aja lagi? Nah, itu pertanyaannya, kenapa? mahadap Allah Ta'ala masih bagayaan. Afala ta'qilun? Tahu aja. Afala ta'qilun, kada baakal kah? Masih bagaya aja lagi. Fa amma suratuha, bentuknya secara zahir sembahyang itu kaya apa garang? Bentuk sembahyang secara zahir kaya apa dulu? Fa amma suratuha, maka adapun bentuknya nya sumbahyang secara zahir, fahiyal arkanu, maka yaitu sempurna rukun-rukunnya. Tumakninah jangan tatinggal. Apalagi kada batumakninah lalu. Beluman habis garak, garak nang lain pulang. Kan tumakninah itu habisakan garak satu, hanyar garak rukun nang lain itu lah tumakninah. Banyak nang kada batumakninah sembahyang, banyak. Jadi imam jua misalnya, tunjul urangnya. Sembahyang kada batumakninah, jadi imam, tunjul imamnya. Kada belajar. Wal adabu adz-dzahiratu, dan adab nang zahir. Kan adab sembahyang itu, pelajaran sembahyang pentingnya adab. Adab lawan Allah, baadab lawan Allah Ta'ala. Dan adab nang zahirah. Kaya apa misalnya adab nang zahirah? Minal qiyami, daripada berdiri betul. Berdiri betul. Mun kawa aja jangan babungkuk banar. Lain kaya urang bungkuk badahulu, ya kalo. Yang babungkuk banar jangan jua. Ada ja sidin tawadhu, kada tawadhu tu, inya kada punya babungkuk pang. Wal qiraati, dan babacaannya bujur-bujur bacaannya. Bacaan nang wajib itu harus didangar oleh talinga nang mambaca ngitu nah, nang baca. Baca Fatihah misalnya, harus didangar oleh nang membaca Fatihah ngitu. Artinya lamun muntungnya aja nang kurimit-kurimit, kada kadangaran suaranya, kada sah Fatihahnya. Kaitu jua bacaan nang lain nang wajib, tahiyat akhir, salawat. Pokoknya bacaan sumbahyang nang wajib, lamun kada kadangaran oleh talinga nang mandangar, nah lain kalau musim hujan atau banyak misalnya motor melimpas, itu kada perlu banyaring banar. Kira-kira mandangar ja ya sudah. Lamun sampat kada mandangar, ngapa nang kaluar di muntung tu nah kada kadangaran, ngapa nang dikaluarakan, itu kada sah bacaan wajibnya kena. Bacaan wajib kada sah, kada sah jua sembahyangnya. Kada sah sembahyangnya ngitu. Nah, jadi masalah kita ibadah lawan Allah ini banyak banar kita kekurangan lagi, ya Allah. Banyak banar kita kekurangannya. Pokoknya jangan sekali-kali baperasaan di hati, "Sumbahyangku sudah sempurna." Jangan, jauh banar lagi. Ibadatku sudah sempurna, balum lagi. Mun kita tuh kita bandingakan lawan bubuhan nang wali-wali ngitu, jauh banar kita lagi. Bulu batis sidin kada sampai lagi mun kita ini. Nah, itu sudah ada nang merasa sempurna sudah. Nah, itu balum lagi, kita balum. Kita masih jauh lagi. Makanya kita disuruh tarus saja menuntut ilmunya, ya kalo. Kaya apa caranya kita menyempurnakan ibadah kita dengan ilmu, kalo. Dituntut ilmunya. Warruku'i, dan sempurna rukuknya. Rukuknya sempurnaakan, jangan asal batunduk aja. Batis pulang sing ranggangan. Ih, berapa kilan ngitu? Wasujudi, dan disempurnaakan pulang sujudnya. Nah, ini nang banyak rajin bubuhan kita sujud nang kada sempurna. Anggota tujuh kada sampai kalawan nang dituntut oleh hukum syariat. Anggota tujuh, mun dahi itu kada tak pang. Kecuali bakupiah luup banar. Bisa aja luup tu kupiah mahalangi, bisa aja. Kada sah jua tuh. Atau rambut misalnya panjangan, lalu menukupi dahi, kada sah jua sujudnya kena. Itu jarang aja pang lamun dahi. Nang kebanyakan kita ujung jariji batis banyak nang taangkat. Sembahyang nih, terang-terangan aja gini. Banyak nang waktu sujud jariji batis taangkat. Kan aturannya parut jariji batis itu harus diandak di lantai. Ya, kalau ujung jariji batis itu hadapakan ka kiblat lamun kawa. Itu namanya ka batis misalnya. Ini ujung jariji batis nah harus hadapakan ka kiblat situ modelnya. Barang sebuting barang. Mun kada kawa samunyaan. Apalagi taangkat kaya itu nah. Apalagi taangkat kaya itu. Langsung tahiyat akhir aja kena. Salah sudah tuh. Ada di pintangan sujudnya aja sudah. Salah sudah. Kenapa jadi salah? Sekolah-sekolah aja cuma kada terperhatiakan di bidang itu. Apalagi yang namanya tangan belukup, ya banar anjing belungkup. Itu nah. Harus naik dulu siku nih, harus jangan dilukupakan ke lantai. Banyak banar lagi kita kekurangan. Cuma mun hakun nyanak di masjid hari Jumat tuh. Cuma jangan anu pang, janganlah, janganlah, jangan. Biar aja urang ada balai. Banyak kesalahan lagi. Sujudnya, mah. Mun imam sujud kaya itu, batis taangkat, tunjul imamnya, ganti lo nang lain aja. Artinya si imam tu kada memperhatiakan masalah itu. Nah, banyak kalau lagi kita gawian kita nih. Makanya kita udah nang sempurnanya, ya Allah, mesti ada kekurangannya itu nah. Urang nang mengakui, urang nang menyadari banyak bisi kekurangan, iya nang nuntut ilmu inya tu. Katuju badadangar gitu nah. Katuju badadangar. Wassujudi wattasbihi. Tasbihnya subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim. Bujur-bujur tasbihnya dibaca tiga kali. Wa nahwiha, dan seumpamanya nang banyak kita kada sempurna lagi situ. Jadi sudah tahu banyak kada sempurna, dibujurakan nih tunggal dikitan. Di pintangan mana kesalahan kita. Lamun kita saurang kada pinandu jua lawan kesalahan kita. Mun kita saurang nih merasa bujur aja tarus. Minta lihatiakan kaya urang nang tahu. Sembahyang ulun bujur aja kah? Itu nah. Di depan paguruan bahari kita tuh sembahyang di depan paguruan. Jadi minta lihatiakan kaya sidin. Bujur aja kah sembahyang ulun, guru, bujur gitu nah. Mun salah, bujurakan. Itu bahari tuh. Di paguruan, bacaan, depan paguruan baca bujur aja kah bacaan ulun. Menurut pandangar pian, bujur aja pang jar sidin. Guru nang lain takuni pulang, jangan saikung aja gurunya kita takuni. Kalau pina sidin kada pati dangar jua. Nah, itu pang itu anunya. Biar guru-guru sini-sini aja gurunya. Coba sampai minta perhatiakan sembahyang kayapa, sembahyang bujur aja kah, gitu nah. Terutama sujudnya bujur aja kah, batis. Dasar dibujurakan sidin jua, salah. Wa nahwiha, dan seumpamanya nang perlu banyak banar kita bujurakan. Nah, jadi adalah habis kita nuntut ilmu. Tidak ada habisnya kalau dasar bujur minal mahdi ilal lahdi, ya kalo. Kenapa? Karena banyak banar kita kekurangannya. Wa amma haqiqatuha. Nah, ini yang sebutingnya lagi, ini dua macam kalo, zahir lawan hakikatnya tadi sembahyang. Wa amma haqiqatuha, dan adapun hakikat sembahyang. Kayapa hakikatnya? Fahiyal huduru ma'allahi, dan yaitu hadir hati bersama-sama Allah. Artinya kita, awak kita sumbahyang, hati kita sumbahyang jua, jangan ingat-ingat ka lain. Cuma nang ngaran hati kita musti tu ada mahayabang, musti. Ketika kita mahayabang, lakasi bulikakan kita sumbahyang. Ingatakan amun mahayabang kada ada nilainya sumbahyang kita. Lakasi kita bulikakan, kita rahatan sumbahyang. Ini ngaran nusia musti lalai ada. Ngarannya gin nusia. Ya Allah. Maka ketika kita lalai, lakasi kita bulikakan, kita dalam keadaan sumbahyang. Itu. Itu hudur hati ngarannya. Nang kita baca di lidah, ilat hati pun membaca jua. Bisa jua kaya itu. Ini macam-macam hudur hati ngini. Pokoknya jangan ka lain hati. Kita sumbahyang, hati kita ya sumbahyang jua. Wa ikhlasun niyati. Hakikat sumbahyang nang pertama hadir hati, ya, apa, khusyuk lawan khudu'. Khusyuk lawan khudu'. Khusyuk itu hati kita jangan ka lain. Kalau khudu' itu anggota kita tentram. Napa nang gawian sumbahyang itu nang kita gawi, khudu' ngarannya. Sumbahyang sambil bagaru, lain sudah tu. Kata lain bagaru dah ada kalau gawian sumbahyang. Kada khudu'. Sumbahyang sambil menguap. Kan menguap itu mun kawa tahani kalo. Ni sambil sumbahyang nguap pulang muntung sing luasan muntungnya. Kada ditahani, kada kawa nahani. Adalah gawian sumbahyang itu nguap? Kada. Ya Allah, berarti kada khudu' ngarannya tuh. Kita saurang nang menilai diri kita apakah kita khusyuk lawan khudu' sumbahyang, kita saurang nang kawa menilai. Mun urang kada kawa menilai, mun urang bagus ai pinanya. Mun urang kada menilai jua, ya Allah. Nang menilai itu Allah Ta'ala nang menilai. Mun kita nilai lawan, minta nilai lawan manusia, ria pulang kena. Jadi kita menilai diri kita sendiri apakah bujur sudah khusyuknya, bujur sudah khudu'nya. Lamun misalnya kada pati khudu', dibujurakan kena gerak-geriknya. Lamun kada khusyuk, balajar kayapa cara khusyuk. Nah, semuanyaan tu kada kawa nang langsung dapat, mun kada balajar. Nah, lamun sudah tahu ja kalo kita hadisnya, fikihnya nih, kita sumbahyang saurangan, saurangan, kada bajamaah, kada khusyuk, kayapa sumbahyang kita tu, kayapa lo? Adakah nilainya? Kada khusyuk, sumbahyang saurangan. Lain masalahnya kalau bajamaah lai. Kalau bajamaah misalnya kada khusyuk, itu ada aja nilainya. Allah Ta'ala memandang jamaahnya ngitu nah. Itu perlunya urang sumbahyang jadi bajamaah. Nah, sadar diri, saurang sumbahyang saurangan sudah kada khusyuk, kulir bajamaah pulang. Di mana handak dapat nilai dari Allah Ta'ala sumbahyang kita nih, di mana? Mudah-mudahan kita dapat taufik hidayah lah ya Allah, dari Allah Ta'ala, dan kawa manggawi nang kaya ini nah, sedikit-sedikit tapi menentukan sah lawan kadanya ibadah kita, banilai lawan kadanya ibadah kita nih. Makanya kita disuruh mengaji, mengaji kayapa caranya sangkira ibadah itu diterima itu lo. Suruh mengaji kada lawas jua, satumat aja jua. Yang penting bang teng main aja, main aja gawian. Habis waktu. Ya kanya pang diselingakan kah satumat-tumat. badadangar kaitu nah. Main tarus, malam main jua. Jar abahnya, main tarus, main, main, main. Ini anak kada paham-paham jua. Wa ikhlasun niyati. Nang kedua, ikhlas niat kita diikhlasakan. Jangan ada lagi niat nang macam-macam, niat dasar. Kenapa jadi sumbahyang? Allah menyuruh, sudah, dan lain. Karena ini, karena ini kada, karena Allah nang nyuruh. Ya, kanya Allah kada nyuruh, ada jua tidak. Ya lah. Cuma Allah nang beri makani, nang beri napas, nang beri kehidupan lawan kita, itu nang nyuruh lawan kita satumat aja pulang. Sidin nyuruh lalu kita gawi. Itu aja sudah ikhlas tuh, dah. Kita ikhlasakan niat, wal qasdu lillah, tujuannya ibtigha mardatillah. Itu aja tujuan kita kenapa menggawi sembahyang, karena mencari keridhaan Allah. Mencari sangkira Allah senang, sangkira Allah ridha lawan kita. Caranya sumbahyang. Sumbahyang nang kaya apa? Sumbahyang nang bujur. Sumbahyang nang balajar. Wal iqbalu bi kunnihil himmata 'ala Allah ta'ala. Nang keberapa nih hakikat sembahyang? Nang pertama hadir hati, ikhlas niat, tujuan karena Allah. Wal iqbalu, dan menghadapkan, bi kunnihi, sepenuhnya, al himmata, akan hatinya. Hatinya sepenuhnya dihadapakan lawan siapa? Allahi ta'ala, atas Allah ta'ala. Kada kawa jua kita ngini langsung nang kaya itu, kada kawa jua mun kada perlu, ya, nang ujar Syekh Saman Al-Madani, nang lazimi riyadhah, riyadhah, riyadhah. Apa riyadhah? Balatih baibadat. Mun kada dilatih, dasar kaya itu pang seadanya. Perlu dilatih, hadapakan hati sepenuhnya lawan Allah. Kada jar itu tinggi banar jar. Kada, kada tinggi. Makanya minta lawan Allah. Minta kalau lawan Allah, kita disuruh minta kalau apa nang minta, enggak rajaki nang dipinta. Urang nang minta, apa nang dipinta, bagusakan hati ulun, itu nah. Wahai Allah, jadikan sembahyang ulun sembahyang nang pas lawan tuntutan syariah, kaitu nah. Apa nang dipinta? Inggah, bini nang dipinta. Rajaki perlu jua, perlu pang itu dipinta, perlu jua. Cuma minta sangkira bagusakan ibadah. Kada pernah tadangar. Ya Allah, bagusakan sumbahyang ulun sebagaimana sumbahyang nang pian tuntut dalam ilmu syariah, dalam ilmu fikih, dalam ilmu tasawufnya. Kita minta yang dibari. Jadi masalah nang hadapkan hatinya, hadapkan hati sepenuhnya lawan Allah, itu kada masalah nang masalah tinggi lawan kadanya ngitu. Lamun Allah memberi, ya Allah. Kenapa Allah memberi? Kita minta. Tiap-tiap orang minta mesti dibari. Yakin ja. Kita minta sekira ibadah kita dibagusakan oleh Allah, insya Allah dibari Allah karena kita minta. Kenapa jadi kada bagus-bagus ya ibadah kita? Kada pernah minta kita lawan Allah, minta bagusakan. Di hati kita, anggapan kita, kita nang mambagusi, ya kalo. Padahal semuanya gawian kita siapa nang menentukan? Allah kalo nang manggawiakan. Gerak-gerik kita, diam kita, semuanya gawian Allah. Jadi lamun gawian Allah, banyaki minta lawan Allah. Tauhidnya ke situ kalo. Nya umur nang sudah nang kaini, katuju baca nang tauhid, tasawuf, asa kepingin katuju nang kaitu ini lagi. Sudah fikih. Merasa tuh kena buhannya, mun sudah umur sudah 50-an atau parak 50, parak 50, itu katuju nang dua macam tauhid, kena katuju tuh. Apalagi tasawuf. Mun wahini katuju parai, katuju banar lagi ya Allah. Ini masih anum lagi. Fikih bab nikah. Nah, iya katuju banar tuh. Inya belum nikah lagi. Sudah umur sudah parak 50 kita merasa katuju banar membacai masalah-masalah tauhid, katuju banar tuh. Kada lamun dipandir di warung tauhid kada. Iya, kalau itu kalau di masyarakat kita banyak yang kayak itu. Ketinggian tauhid jar. Jadi sidin di warung tauhid aja nang dipandir sidin. Ada nang kayak itu tuh. Padahal kada tempatnya kalau di warung mandir tauhid, karena tauhid itu anaknya di hati. Nah, itu biasanya tuh. Ngapa lagi? Wa jam'ul qalbi alaihi, dan menyatukan hati lawan anggota badan nang zahir, anggota badan nang zahir disatuakan lawan hati, alaihi, atasnya. Kita mengerjakan ibadah ngapakah? Kita satuakan antara hati kita lawan anggota zahir kita. Kita berzikir la ilaha illallah, hati kita jangan daingat ngapa nang kita ucapakan ngitu nah. Nang kita ucapakan ngitu kalimat ngapa? Zikir sing himatan sing nyaringan tapi hatinya lupa. Alhamdulillah jua pang mau lidahnya berzikir pulang. Gitu pulang tuh. Cuma kita usahakan sasar sehari-sehari kita bagusi di hati kita, Allahumma ja'al sarirati khairan min alaniyati, waj'al alaniyati solihatan. Jangan tertinggal mengatakan doa itu. Allahumma ja'al sarirati khairan min alaniyati, waj'al alaniyati solihatan. Kita satuakan hati kita lawan anggota zahir. Wa ayyakuna fikruka lain. Dan bahwa adalah fikruka, pikiran engkau. Bahwa adalah fikruka jadi isim yakun lain. Ayyakuna mansubun di an yakuna, fikruka jadi isim yakun maksuran jadi khabar ya yakun. Ini membuliki nahu sedikit. Wa ayyakuna, dan bahwa adalah fikruka, pikiran engkau itu maksuran, terpusat bahasa kita. Kalau asal maknanya maksuran apa? Ringkas lah. Artinya pusatakan, terpusat ala sholatika, atas sumbahyang engkau. Anggota zahir, muha, dada, hadapakan ka kiblat, hati hadapakan lawan Allah Ta'ala. Itu kiblatnya hati. Jangan hati, jangan ke belakang nih, jangan. Kenapa ya jangan ke belakang hati? Jamaahnya banyak banar. Hati bagantar. Itu berarti salah hadap tuh. Artinya banyak kah orang di belakang, dikit kah orang di belakang nih, jangan dihadap, jangan hati, jangan ke belakang. Siapa nang kita tuju itu kalo? Nang kita hadapi siapa? Karena kita baibadat itu berarti munajat lawan Allah Ta'ala, berarti berhadapan. Orang munajat itu orang bapandiran ya kalo. Ala sholatika, atas sumbahyang engkau, fala tuhaddis nafsaka bi ghairiha. Fala tuhaddis, maka jangan engkau babicara, jangan engkau bapandir, nafsaka, akan diri engkau. Hati nih, kan hati mahayabang lo rajin bapandir sembahyang, macam-macam diingat. Yang iwak lah, sampai masak iwaknya, kada ingat lawan Allah Ta'ala, kada ingat apa, rakaatnya lima, kada ingat. Hati tak kemana. Hadisun nafsi itu masih ada waktu sembahyang, jangan. Jadi di hati aja jangan bapandir, apalagi muntung nang zahir ni jangan bapandir datang sembahyang. Kananakan pang tapinya, nang tuha kadada jua kalo nang datang sembahyang bapandiran. Ini kananakan rajin nang bapandir datang sembahyang. Kada sah kananakan ni lamun bapandir sembahyang. Hati aja bapandir kada boleh ya kalo. Apalagi muntung nang di luar ni bapandir, jangan. Apalagi kalikikan di belakang. Hancak kalau kita sembahyangan ni dangar kalikikan di belakang. Bapaannya sembahyang kah, begaya kah? Artinya waktu belajar di sekolahan kada dengari bosnya. Gaya aja. Wa takunu muta'addiban bi adabil munajati, dan adalah engkau, ingatakan rahatan kita sumbahyang itu nah baadab bujur-bujur di hadapan Allah. Karena kita yakin kalau kita sumbahyang itu berhadapan dengan Allah, kita dihadapi oleh Allah. Baluman kita lagi mangkat takbir, Allah sudah menghadapi lawan zatnya, lawan kita nih. Jadi pelihara, jaga adab lawan di hadapan Allah. Untung Allah kasih sayang lawan makhluknya. Untung Allah bersifat Rahim, Rahman, Rauf, ya Allah. Jakanya Allah kada bersifat sayang, ma ai, langsung dihadap sidin kadida. Jadi untung aja Allah Ta'ala bersifat Rahim, bersifat Rahman. Ada hambanya nang sumbahyang sambil bagaya, ujar Allah Ta'ala, memahapakan aja gin gitu, nya kada tahu. Untung Allah bersifat Rahman non Rahim. Kada leh haruna. Belum tuntung sumbahyang hirang muha sudah. Sambar petir misalnya. Wa takunu muta'addiban. Wa takuna lai. Wa takuna atau wa yakuna lah. Dan bahwa adalah engkau muta'addiban ba'adab bi adabil munajati, dengan adab orang munajat. Arti orang munajat itu nang bapandiran kalo, bahadapan bapandiran munajat. Ma'allahi ta'ala, nang kita pandiri pulang Allah Ta'ala, nang kita hadapi Allah Ta'ala, bahkan Allah gin menghadapi lawan kita. Mun kita ingat ka situ nah, hati kita kada ka lain, insyaallah. Kalau kita kada ingat, kita menghadapi siapa? Alatan sumbahyang nih nang kita hadapi siapa? Itu yang kada ingat. Itu jadi sumbahyangnya gancang lupa lawan Allah Ta'ala. Itu gin ngarannya manusia lai. Itu pang tadi banyak-banyak berdoa kita lawan Allah. Kita banyak berdoa minta bagusiakan ibadah kita lawan Allah. Qala alaihi salatu wassalam, bersabda oleh Nabi alaihi salatu wassalam, ujar Rasulullah, "Innamal musalli munajin rabbahu." Innamal musalli, hanya sanya orang nang sumbahyang itu, isim fa'il kalau musalli. Hanya sanya orang nang sumbahyang itu nah, pada hakikatnya sebenarnya munajin, itu orang nang munajat, rabbahu, akan Tuhannya. Artinya kada inya aja nang menghadapi Allah, Allah menghadapi inya. Bahkan Allah badahulu menghadapi inya. Itu pentingnya kita ingat waktu mangkat takbir, kita nang hadapi siapa. Wa qala alaihi salatu wassalam, dan bersabda oleh Nabi alaihi salatu wassalam, "Idza qamal abdu ila salati aqbalallahu alaihi biwajhihi." Jelas hadisnya dari Nabi nih. Perlu kita ingat ini hadis ini. Perlu kita ingat ketika kita mengerjakan ibadah, jangan tatinggal, jangan kada ingat lawan hadis ngini nah. Baibadah ngapa aja tuh, terutama salat, jangan kada ingat lawan hadis ngini. Apa hadisnya jar Nabi? "Idza qamal abdu," apabila badiri oleh si hamba. Bapa badiri sembahyang ya Allah. Apabila badiri oleh si hamba ila salati, handak sumbahyang atau kepada sumbahyang, aqbalallahu, apa kalimatnya? Aqbalallahu, menghadapi oleh Allah Ta'ala atasnya. Artinya kada inya pang badahulu nang menghadapi Allah. tetapi Allah badahulu nang menghadapi inya. Ya kah? Menghadapi hamba. Lalu kita salah sangka rajin. Apalagi kada ingat lalu nang kita hadapi siapa. Ya, nang sambil begayaan sembahyang tuh ya. Kada ingat siapa nang dihadapi. Itu nang terus ja lah. Kenapa? Karena di masjid masih ada nang begayaan lagi sembahyang. Idza qamal abdu, apabila badiri seorang hamba, ila sholati, kepada sumbahyang, aqbalallahu, menghadapi oleh Allah Ta'ala atasnya, biwajhihi, dengan zat sidin nang laisa kamitslihi syai'un. Itu kalau zat Allah. Habis sudah tuh kisahnya. Wala yanbaghi an yashtagila binaflin mutlaqin fi waqtin naflin warada fis sunnatil mutahharati min fi'li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam au qaulihi hatta ya'tiya alal adadil akmali minhu. Itu kisahnya kisah wirid kita pulang nih, gawian-gawian nang sunat. Kalau ada misalnya Rasulullah menyuruh kita sembahyang sunat nang sunat-sunat nih, kaya apa misalnya? Ya, sembahyang witir. Sembahyang witir ujar Rasulullah nang paling afdal berapa? Ada kalau nang afdalnya? Sebanyak-banyaknya berapa? 11, ya lo. Nang paling afdalnya berapa? Nang pendikitnya berapa? Nah, gitu lo. Jadi lamun kita bujur-bujur handak mengikuti Rasulillah, ujar Habib Abdullah Al-Haddad, itu nang kita gawi musti nang paling sempurna. Ini musti nang paling sempurna. Ibadat sumbahyang apa? Ibarat sumbahyang apa? Sumbahyang duha misalnya. Ada nang dua rakaat pendikitnya, baitu nang panangahnya delapan rakaat, 12 rakaat pembanyaknya, ya kalo. Cuma ujar nang paling afdal delapan. Mun kita bujur-bujur cinta lawan Rasulillah, mutabah bujur-bujur lawan Rasulullah, delapan tu nang terus dikerjakannya tu. Cuma sekali-sekali kita bisa 12, bisa. Kada mau lagi kurang dari itu. Itu lamun kita bujur-bujur mutabah lawan Nabi, nang paling sempurna nang kita gawi. Kaya sumbahyang witir, antara sumbahyang witir tu limbah ba'diyah isya atau apa nih, akhir, maakhiri sumbahyang malam. Itu nang paling afdal maakhiri sumbahyang malam. Bagi orang nang tabiasa bangun malam tapinya. Oh, sidin tu kada witir jar. Sidin tu Abu Bakar ya Allah gitu. Jadi macam-macam gitu nah. Jadi urang nang dasar bujur-bujur mutabah lawan Nabi musti mencari nang paling sempurna gawian ngitu. Itu kisahnya nih. Wala yanbaghi itu mulai itu. Dan kada sugianya ayyashtagila, bahwa menyibukkan diri ia, binaflin mutlaqin, dengan sunat-sunat mutlak, dengan mengerjakan sunat mutlak, fi waqti naflin, pada waktu nang disunatakan. Warada fis sunnati, yang datang pada hadis, al-mutahharati, nang disucikan, min fi'li Rasulillah, daripada mengikuti perbuatan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nang digawinya musti nang digawi oleh Nabi. Itu ngarannya mutabaah kalo. Mun Nabi kada pernah manggawi, kita manggawi, itu ngarannya bid'ah ngarannya. Au qaulihi, atau sabdanya Rasulillah, hatta ta'tiya, sehingga engkau mengerjakan, alal adadil akmali minhu, atas jumlah rakaat, atas bilangan rakaat nang paling sempurna daripada napal tadi, daripada sembahyang sunat. Sebelum sembahyang mutlak, ada ngarannya sembahyangnya sembahyang muqayyad ngarannya. Ada mutlak, ada muqayyad. Kalau muqayyad tu ada kaitan lawan waktu pulang. Apa muqayyad? Misalnya qabliyah lawan ba'diyah. Misalnya qabliyah zuhur. Qabliyah zuhur itu boleh dua, boleh ampat, ya kalo. Cuma nang paling afdal ampat rakaat. Ba'diyah zuhur ampat nang paling afdal. Lamun kita bujur-bujur mutaba'ah lawan Nabi, ampat nang kita gawi tu. Jangan dua, sekalipun dua boleh aja jua. Cuma nang paling afdal kita bujur handak mutaba'ah kalau lawan Nabi tadi. Kita bujur-bujur handak mengikuti Nabi, ampat tu. Sebelum zuhur ampat, sesudah zuhur ampat, Allah mengharamkan jasadnya disentuh api neraka. Lamun digawi sebelum zuhur ampat, sesudah zuhur ampat, sebelum asar ampat. Ya lah. Insya Allah diharamakan api neraka, apa nih, kada menyentuh lawan kulit orang nang mengerjakan qabliyah zuhur ampat, ba'diyah zuhur ampat, itu sebeluman asar ampat. Ya lah, karena asar itu sebelumnya aja kalo, berarti kada ada istilah qabliyah, ya kalo. Nang ada istilah qabliyah ba'diyah, nang ada qabliyah ba'diyahnya. Kalau asar, asar itu kada ada kalau ba'diyahnya. Pemulaannya ada ampat rakaat. Jangan betuntung sembahyang asar, sembahyang pulang ini ba'diyah asar kadada. Ba'diyah asar. Waktunya gin waktu karaha kalo. Si anu pang jar biar ai inya. Yang tagur-tagur biar. Atau misalnya, urang batuntung sembahyang asar, ada urang sembahyang pulang misalnya nyunat. Biar aja lihatakannya, yang tagur-tagur. Heeh. Yang tagur jadi masalah pulang kena, ya kalo. Lebihnya beguru lawan Jibril. Heeh. Ya kalo. Siapa tahu inya beguru lawan Jibril bakasnya. Heeh. Kita kada, ya kalo. Ini biar aja lihatakan aja. Tinggi urang kalau ilmu pada kita, ya. Biar aja lihatakannya. Cuma keyakinan kita, dak ada limbah asar sembahyang sunat. Dak ada, kecuali sembahyang sunat mutlak. Atau sembahyang ada sebab, sebabnya bedahulu. Nah, kada apa-apa. Kayak misalnya naik ke dalam masjid, kan ada kalau sebabnya, sebabnya bedahulu kalau naik dulu, hanyar sembahyang tu nah. Jadi sebab bedahulu kada apa-apa. Biar limbah asar. Atau sembahyang mayat kada apa-apa. Atau sembahyang sunat wudu kada apa-apa. Sembahyang sunat asar sudah kalau asarnya digawi. Kada mau. Dah ada ba'diyah asar. Hatta ta'tiya, sehingga engkau gawi, engkau datangkan alal adadil akmali, atas jumlah rakaat nang paling sempurna, minhu, daripadanya. Famin dzalika rakaatu allati waradat qablal maktubati. Maka setengah daripada yang demikian itu sunnah-sunnah muqayyad, ba'diyah, qabliyah, atau ba'diyah. Tahu lah? Ar-rakaatu, beberapa rakaat, allati waradat, yang datang ia, qoblal maktubati, sebeluman nang sumbahyang nang diparduakan, ngarannya qobliyah. Tahu aja sudah qobliyah, ada qobliyahnya. Wa syuhratiha, dan nang masyhurnya, nang masyhurnya rakaatnya berapa misalnya. Jadi jar sidin tughni an dzikriha. Di kitab ini jar sidin kada usah kalau kita sambat berapa rakaat qobliyah ba'diyah di sini. Itu sudah ada di fikih jar sidin. Tughni, yang terkaya, an dzikriha, daripada menyebutkannya di kitab ini jar sidin. Ini kada usah jar sidin disambat berapa jumlah rakaatnya nang di sini. Sudah tahu aja sidin berataan. Wa min dzalika salatul witri. Termasuk yang demikian itu sumbahyang witir. Nah, kita jaga nih. Sumbahyang witir termasuk sumbahyang nang disunatakan banar, sumbahyang witir. Saban malam nih. Witir nih saban malam. Ada kita bulan puasa aja lah. Itu gin wayah-wayah aja, wayah-wayah tarawih. Ada tarawih kada witir jua. Ya kalo, padahal saban malam. Nang paling bagus dikerjakan witir itu lamun kita tabiasa bangun malam, maka paling afdal mengerjakannya maakhiri sumbahyang malam. Tahajud dulu, ya kalo, hajat dulu, taubat, hanyar kita akhiri lawan sumbahyang witir. Itu paling afdal bagi orang nang tabiasa bangun malam. Nang urang nang kada tabiasa bangun malam, saban malam jua pang bangun cuma basuh bakamih haja. Nih. Nang kada tabiasa bangun malam, paling afdal dikerjakan sasudah ba'diyah, ba'diyah isya. Nah, itu tuh. Sarah haja. Asal digawi saban malam. Jadi mudahan lah dapat taufik hidayah kita kawa manggawi napa nang pernah digawi oleh Rasulillah, nang digawi oleh khalifah-khalifah Rasulillah, nang digawi oleh guru-guru kita nang sudah katahuan karamatnya itu kalo. Kawa jua kita menuruti tunggal dikitan, dapat taufik, dapat hidayah dari Allah. Banyaki kita berdoa, mudahan dapat taufik, dapat hidayah dari Allah, kawa kita manggawi. Biar pinanya pina sutil-sutil aja, tapi itu menentuakan tuh, ya kalo. Mudahan kita dapat taufik hidayah dari Allah berataan, mudahan. Amin ya rabbal alamin. Kira-kira inggan situ aja lah. Akan datang anu aja lah, akhlak aja pulang. Mungkin ada aja anu lebih tahu mengapa-ngapa, jadi yang akan datang akhlaknya pulang. Minggu akan datang, insyaallah. Mudahan dengan berkat kita hadir di majelis Rasulillah, mudah-mudahan kita senantiasa mendapatkan anu, curahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan dengan berkat kita cinta lawan Rasulullah, mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat Rasulillah di hari kiamat kelak. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. ويفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل ويرزقنا العلم والعمل ويحفظنا من الزيغ والزلل بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.